hruaitu si hram awla, a sungah nang a lut hmaisatu si hram awla, nangmah in a sung ih in pal si hram awla, nangmah ih tonlennak le nangmah ih cencennak si hram seh ti na Pathian in kan lo hlan. Tuzing caan ih kan program hmuahhmuah hi nang in in theihpi in in cohlan si hram aw. Na kut thianghlim ah lo hlan thar sal in Rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam nawnmi kan Pathian. Amen. Hong kan famkim thei si in phun tein Pathian thangṭhat tlangpi si. A hong pen pangin zapuite, biakinn sung lut thu, siate lut thu le cia pen a hmuan thum tang a si maw? Biakinn sung kin le pang naupangte mai ta to thu le kin ni a, kin to hmun rere, to tu rih lo i sing a ding in, thusiar hna nei le tuising cia pen hmang to le tu sal i sing. Kin um hmun ni a cang thil le khaw, kin um hmun ni a rem nga sing khaw, biakinn ap hna thusawn run siarnak in kin caan hmang le kin sal i sing. A khat lam ai, tituai kin siarnak khat lam ai, biakinn ap hna tinak lam ai sawn siar tu i sing. Lei le van sersiamtu Pathian sunlawinak hrangah, leitlun mi rundamtu Jesuh Khrih sunlawinak hrangah, Pathian fate pawl hnangamnak petu Thlarau Thianghlim sunlawinak hrangah. A lian bik le a sunglawimi Pathian hrangah, amah thu thianghlim siar le phuannak hrangah, a thianghlimmi pawlkomnak hrangah. A thianghlimmi kutsihnak, Bawipa zanriah hmangdangnak, thazaang nemmi thazaang peknak, riahsiami hnangamnak hrangah thazaang pek awknak, a sualmi pawl sualsirnak, naute pawl Pathian hnen apnak, nunthiang kan neihnak ding zirh awknak, zumtu pawl lungrual tein Pathian thangṭhat tlangnak si dingin Jesuh zumtu ṭha si thei ding zirh awknak hrangah. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmingin. Kin vek senin to tlang a si. Kin tikcu caan pehzom le tu ci sing le tun caan atu Tlangphai khua Khristian thuanthu a com, thuanthu com kin rel tu tuin Bawlpui Chairman Bawi Khrih hmingin sawm tlang i sing, kut beng in cang tlang a si. Severah, in Pathian hming thangṭhat hram seh. Biakinn, in sa kin pai hna, kun hlan kin suak hna nei, te pawl tu hi ban lo le. Tin, Kulzam kin sa hna pawl kha he, ani ha ten he kin ban lo. Ning le te manin, khuahlun ah biakinn pakhat nei tin, Kulzam thawn hnuah pakhat nei i sing tin, a vai thum hnak tu he, Farkawn tlang, i sing le he mun he, hemi Kulzam Farkawn tlang, i sing le hemi Farkawn tlang, hemi hmun ah, he a vai thum hnak, kin sa hnak ti he, ling ruai. Kin thiam hnak ti, ya la tu, dang reng reng pa, dang reng reng. Thiam hmai, a ngai. Tlangphai Khristian thawn thucom kin rel len zo hnuah, kin tikcu le caan pe le sang a sing kho tun caan a tu. Hemi biakinn hung buaipawitu te hnenin laksawng pe hnak caan le khuasung ai umtu ten laksawng sang hnak caan in kin tikcu caan mangtu i sing le heta tengah hming kotu te hmaiah suak in, zetin a dongtu le a langtu tu te hmaiah suak nga sing kaw, Jehovah laksawng kin langah a dah hmun a kin tahsa tu in Sia Piang Piang Bawi Khrih min sawm ci sing. A hmusa ber in FB lam in laksawng pe hnak caan i tui le a sangtu tu in Pa Lian Hmung sawm i sing, a petu tu in Reverend Thawng Wir Bawi Khrih min sawm i sing. Kin ang a petu i tu seh, sangtu vumah tam ngai kin ang Pathian in muipu pe tuah mam seh. A pahnihnak ah Pa Vumpa hnenin laksawng pe hnak caan i tui le laksawng kin langsahtu tu in Pa Lan Vum Bawi Khrih hming in. A petu a dong. Unau cia in te hnenin i tui le a sangtu tuah Nu Nuam Luan mailam ah kin suaksah tu in Bawi Khrih min sawm i sing. Tua cotu vumah hnak tam ngai lai sing, pe le sang nga sing khaw. Tun caan a tu Munli Ezia hnenin i tui le a dongtu tu in, laksawng sangtu tu in Nu Nuam Ngam Bawi Khrih hming in sawm i si. A sangah Nu Bia Thawng laksawng petu tu in Nu Bia Thawng i ngai khaw, laksawng a dongtu tu in Nu Zing Zing mailam ah kin suaksah tu in Bawi Khrih min sawm i sing. Hnak tam ngai nai sing. Tun caan a tu laksawng petu tu in Tlangphai Tlawng Saya Sia Sang i tui le a dongtu tu in, laksawng dongtu tu in Pa Val Zun mailam ah kin suaksah tu in Bawi Khrih min sawm i sing. A sang le ah unau Pa Mun Chawng te hnenin i tui le laksawng petu tu in unau Pa Mun Chawng, a dongtu tu in Nu Khua Ṭial Bawi Khrih min sawm i sing. Hemi te laksawng petu tu Pa Cung Vung. I tui le a dongtu tu Nu Van Nei Zing lo ready tiang a sing. Amen. A sang le ah laksawng kin pektu tuin Pa Cung Vu mi ngai khaw, laksawng kin dungsahtu tu, kin sangsahtu tuin Nu Van Nei Zing. A sang le tu laksawng kin petu tuin Pa Saw Za Piang i ngai khaw, laksawng kin dongsahtu tuin Nu Khen Ṭial, Bawṭim in mailam a suak tuin sawm i si. Laksawng kin petu tu hmuahtu, cia hmuah i le, cia, pakhat hai dawn hang, thil hai ti hang pai zei le, pakhat um lai le, laksawng kin petu tuin Locum Baptist Church, Bawi Khrih min sawm i sing, kin dongsahtu tuin Zaniat ram Evan Titus Tluang Nei Thang, Bawi Khrih min sawm i sing. Le dongtu tu cia hmuah i le laksawng a pe cia zotu khai um i le Nu Nu Ciang hnen in, hemi biakinn thar hongnak hrangah, biakinn hrangah tiin laksawng, Tlangphai pawlpuite laksawng 10,000 kin pe i le cia lo khai, Huibulai khuapuite pa Sese pate innsang in 5,000 kin pe i laksawng a petu a vek sen pumah Pathian in hmuifu le tam ngai in lo petu seh. Tun caan a khai kin tikcu caan pe a sing khaw, tun caan tu Tlangphai mineute hnen in la rimmawi ngainak caan in caan hmangtu i sing. Tlangphai mineute Bawi Khrih min sawm i sing. Kut beng in cang ta a sing. Lasatu ngaitu kin vek sen vuma thazaang a thar kin ngah theinak tun Pathian hmuifu kin petu seh. Lasa thiam ai sun kha tluk lo. Mi te tu khim liang le kin tu cia mi khim liang la ka khim lai. Pathian hmuifu. Kin tikcu caan pe le sang nga sing kho. Tun caan atu a lu phonnak caan in kin tikcu caan hmang tui sing le cia mi a lu kin phon lakah solo la mawi kin sasa tuin Fenu sawn ai ting Bawi Khrih hming sawm i si. Tunak cu Bawipa ta a si tinak ngai tu i. Bawipa i hlasak i khuapi a min lo cun a kiltu a saktu an bang lo men. Bawipa tel lo neinak, Bawipa tel lo fimnak, buainak le beidongnak men lawng a si. Solomon i temple ropi khal Bawipa i sunlawinak in a suahsan cu zianghman lo tawmi men ah an cang i a sunlawinak cu Bawipa a si. Mihring in an rang le an thiamnak an rinsan, kannih cun kan Pathian kan ko ding. Ralkap tampi ruang le hriamnam ruang a si lo, nehnak cu kan Pathian ta sawn a si. Solomon i temple ropi khal Bawipa i sunlawinak in a suahsan cu zianghman lo tawmi men ah an cang i a sunlawinak cu Bawipa a si. Bawipa nang kan hnen i na tel lo ding ahcun hi hmun ihsin kan feh nawn lo ding. Thawvengmi pawl thawn kan ni kan tang lamnak cu nang kan hnen i um hi a si. Solomon i temple ropi khal Bawipa i sunlawinak in a suahsan cu zianghman lo tawmi men ah a cang i a sunlawinak cu Bawipa a si. Sunlawinak khua Bawipa in co seh. Bible ca siar ka rel ding. Thlaici malte a vorhtu in rawl malte a khawm ding. Tampi a vorhtu in tampi a khawm ve ding. Ti hi cing ringring uh. Zozo khal a thinlung a ṭhen zat ngah hnuah pe seh. Sirawknak thawn pe hlah seh. Ka ṭuanvo a si ti khal in pe hlah seh. Lungawi aipuang te i a petu lawng Pathian in a duh a si. Kan biak kan Pa, kan Pathian, kan lungawi hleice. Nihin ni sun tikcu caan ṭha caan sunglawi a thlumal man piaknak sungah na mai man thluasuahmi kan din ding i seh, kan awk ding i seh, kan silfen, kan hnipuan i seh, a zaten Bawipa Pathian na mai thluasuah i ti ti an. Nihin ni sun ah Bawipa Pathian nang ah hong sawng tu za zate nunnak ah kan neihsun kan siang tawkte Bawipa Pathian na kut ah kan rak von hlan. Kan thinlung, kan taksa, kan ruahnak a zaten thinlung taksa thlarau damnak ah in cansak in. A na caan ah Bawipa Pathian, nangmah run pawlkom tiang na thu sin kau sin a neitu man sak hram. Na he mah ngawitu kan si mi na rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biak kan Pa kan Pathian. In caan pe sal a sing kho, tun caan atu Sunday School naupangte hnenin i tui le Sunday School naupangte hmuahhmuah caan mang tuin Bawi Khrih min sawm tlang i sing. Ka thinlung zate i a nung i Pathian hnenah lungawi in hla ka sak. Cun ṭang man in bu an sak i vanva khal in inn an nei. Biakinn thianghlim cu ka hmang an rel. Aw, biakinn thei Bawipa, ka siangpahrang le ka Pathian, na biakinn thiang sung i a ummi nan hnen i thangṭhatnak hla cat lo i a saktu pawl cu mi lungawi an va si so. Pathian thu thawn, la thawn, action thawn, thazaang kin petu le a ngaitu kin pek sian bung Pathian hmui phuntu seh. Hi le mi tuah tham hainak le a hainak kio om la lai le ciami he a ning than not le tu sa le Bungdawi omtu nu Remzing tein papar inn hlui le amah tin sang vum ah ang hnak tam ngai nei sing ti he rel le sal kim niam mi le a cia fangin he mi Pathian thangphat mun Pathian in a satu inn lam ai kulnak le kulnak tampi um lak sungin tikcu caan a petu le thazaang a suahtu a satute na pertute he khuasung pawlpui in lehsung pek in hiam i le lehsung kin petsahtu tuin Pa Vung Pa, Bawi Khrih mingin hmailam ah suak tuin sawm i sing le lehsung kin langsahtu tuin Pa Ram Hni, Bawi Khrih mingin sawm i sing. A pahnihnak ah lehsung kin pesahtu tuin pawlpui chairman kin suaksah sehla i, a langtu tuin Pa Nei Thau, Bawi Khrih mingin sawm i sing, hmailam ah kin suaksah tuin. Tun caan atu zapui hrang sungen hnak caan in tikcu caan hmangtu le kin veksian aiawh in Pastor Van Bawi sungen hnak caan caan hmangtu le tun ṭum ah hemi biakinn hrang ai i sum le pai thawn ai thazaang a suahtute Norway lam ai umtu, Australia lam ai umtu le Sweden lam ai umtu, Canada lam ai umtu te tu seh, anite hrang ai tu seh, khuasung ai u le nau nu le pa te hrangah Kawlkawl lam ai hlengtu veksen ca tiin kau huap sungen hnak kin neisahtu tuin Sia Van Bawi, Bawi Khrih min sawm tlang i sing. A nung thianghlim biatlak le thangṭhat tlak kin biaknak Bawipa Pathian, tun ni ah na thosal ni sunglawi caan pha sunglawi kin co ruai le sal ei. Bawipa, he hmun ah nangmah thangṭhat tlang thil tu in.